Canɛ tin kɔn ti la̱t kɛ rɔ̱diɛn rɛy dhuaran kä Nasir kä Wulaŋ. Canɛ kɛ ŋa̱c kiɛ ci kɔn mɛndan tuɔɔk ci kɔn ŋa̱c ɛnɔ. Ɛn bia kɛ mal kä Nuer TV. Ruacni tin kɔn in ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ ban ruac kɛ ta̱a̱dan ɛn ci dee ja̱a̱n cɛ cop rɛy wec kä Nasir kɛ jɛ. Cuɔpɛ cupɛ jɛ ci kɔn diaal ɛ ŋa̱c ɛn walɛ. Ɛn ɣöö ɛn kɛn dee ni ja̱a̱n ben diɛɛr rɛy wec kä Nasir mɛn bia ŋa̱c. Ci kɛn bä kɛ ɣöö kɛn i̱ tëëk ko̱r mi kɛn ɛ tɛɛr i̱ kɛ cikɛ jiɛc in bo̱r ci kɛn ɛ joc. No, kɛn kɛ jiɛc in bo̱r joc. Bɛ nyɔk mi luɔc yɛ jɛ yië. Jiɛc in bo̱r ka̱n ɛ joc. Ben diɛn kɛn i̱ ti cɔal kɛ ja̱a̱ŋ ti pay kɛn gua̱a̱th in ŋɔc kɛn thi̱n. Ŋɔc kɛn jɛ kä destination diɛn kiɛ kä duɔ̱p dan wek thi̱n. So in i̱ diaal kɔn liɛŋ kɛ ruac ɛmɛ ja̱a̱ŋ kɛn kɛn dhɔran kɛp kɛ ko̱r ja̱a̱ŋ ŋɔc kɛn jɛ mi ŋi̱i̱c ɛn ɣöö mi ca ji̱ jiök ɛn ɣöö mi wi̱i̱ gua̱m wi̱i̱ cop bi yɔ. Ba ji̱ jiök ɛn ɣöö ci victory ci jɛ jek kiɛ ci win. Kiɛ ba ji̱ moc kɛ muc jɛn dan lät kɛn ko ba ji̱ liŋ kä online ɛn ɣöö cikɛ cop kä Nasir. So ŋɔc kɛn jɛ kɛ speed kɛ duɔ̱p kɛl kä ruaadɛ. Mi duɔ̱p ɛmɔ bo̱k kɛnɛ jɛn duɔ̱p dan wek kɛ kɛ. Ɛnɔ ca yu pal ɣöö bikɛ rɛy rɛ̈ɛ̈k. Gua̱th dan thiek kɛ Nasir. So nɛmɛ jɛn dan lɛ rɔɔdɛ. Käp Nasir ŋot ɛ tëë kɛ diw la jiɛc ɛn bo̱r jaathin, jiɛc ɛn bo̱r thilɛ mi jiäk mi ci kɛn ɛ ni lɛl mi dee lat rɔ kɛn i̱ to̱ cikɛ fail, kɛn kɛ fail, ŋot kɛ kaathin bumkɛ kɛn kɛn ko̱r, ko̱r ka̱n ni tiäp kiɛ ka̱n ni käp. A ce̱t mëë ŋäc yɛn ɛ mëë dan mëë ci ko̱r mëë cɛ tuɔɔk kä wi̱i̱ ya̱r ɛ diw, okay. Ala kɛn go̱o̱r kɛn ɔ ba jɛ bi dhut gua̱a̱k kɛl. Bi na bi cop gua̱a̱k kɛl ba jɛ cup nyɔn ni gua̱a̱th kɛl mɔ jɛn daan ti thi̱n. So cua ga̱a̱c kɛ mi daan dee rɔɔdɛ. So mi cikɛ ku ben cikɛ ku nyuur a kua gui̱ni jɛ ni ɣöö ɛ kɛn ɛ jɛn dhɔriɛn nɔmɔ ɛ jɛn bethdiɛn nɔmɔ kɛn ja̱a̱ŋ. Bɛ ku te ko̱r mi gɔaa mi kɛn yɛn ɛ nɛn. So nɛ mɛ mi dee yɛn ɛ ŋa̱c ɛn tämɛn ɣöö tactic tin yuɔ̱ɔ̱th kɛ ɛ ŋuɛ̈ni Nuääri kɛ ti buɔ̱m buɔ̱m. So biɛtdɛ liɛŋ tin kɔn ɛ la̱a̱t kɛ rɔ̱diɛn. Guayɛ ɛni bia tekɛ mal cu i̱ pär wi̱c ɛn ɣöö ji̱n bi nyuan naath kɔ̱kiɛn. Bye bye.